Ezengbazo kosa kusuna tereti limochela wetiba akuta sangoti tila kwisuna yangati kodro aliti asangoni aike tongaso. Le solo eke fini wabada les outils bavaka use agweda timu na kete dangangaso a etene maternité ti yati bavakati use niso loga wabada les oda meni kutukutuso adi irini atene ambulance so aike lo solo eke médecin chef ti kete centre sola si agwedati kamatani ti muklele na maboko ti lo so lo eke wabada les oti bavaka use so aike Maxime Balalu ala ke inga tena ndoni nati apenzi ngungana yati akota sangoti so la kona litia sangoti so agwedati sipila na lango balako na use so en kota lango so azana ndo dunia teneti ala so aike a infirmier dalini ala gwedati sepelani na mbageti kota senda gigi titena dushina timbeni pikango patara ala ki inga sango na ndoni na yati apenzi ngunga eba akotaliti asangoti ni kwela tifadeso asangoni na molongoni tifanuse ekiri ezingbala nzoni gango na yati akota sangoti eti lakwiso ezianga ta sangoti so tonga so na pekoti lango use solo gwedati za kusala tonga na kozo belegbia agodala sofade eti mu kotambela tif mulo na kula kwiso aike lo solo eke dirkabo ti présidence agwedati dikoni akiri na lo solo eke kozo belegbia ti yati 7e république so aike pakara Félix Molowa ala kinga sango na ndoni na yati asangoti eti pekon la kwena yati asangoti so aziyangani la sopolele na mageti ndokwa ti sene 16 kotalango teneti kapa balota ti journée africaine ti prévention ti akpale na ndokusala matangani atambula na gbeleti leti lo solo eke kota wainda ti mageti ndokwa ti sene 16 sango na ndoni na ngati Martinez Gayonga na Ken Priva Likundu na yati matanga ti zingolege polele ndali ti édition balota ti journée africaine ti prévention ti risque professionnel ngo iso aduti fade ti lo directeur général wala wainda ti caisse nationale ti sécurité sociale ti fa ai kusala so mingi si ala sara na iri ti kodo ti ebe afrika so na yani lo fatene atokwa awakwa ti leta so ayeke sara kusala ka osho na ya ti mbeni ngangu l'école ti tene ala manda ye na ndö ti akota ye so si ala limbi ga na ni ti sara na kusala na cadre ti prévention des risques professionnels so ti tene kangango lege na ye ti ngangu so alimbi si na azo awakua na ndokua so ala yeke da si lo mu nga lege oko ti tene na terrain ni ala sara si laso code du travail abagi gi so na ya ni atene ayeke mingi so abando na ndö ti batango seni ti awakua na ndokua ti ala ndendende adu ti gbia so lo bando na ndö ti kua na ya ti atene ti lo tene mingi na ndö ti awakua so ayeke ba pasi nga na awakua so ayeke sara accident mingi na gango na lege ti kua si lo mu lege ti tene lo gonda mingi akota kusala so asara si kodro ti e la so ayeke na kota mbe ti nzia so airi na tene cadre ti politique ti protection sociale ti wundi na tene ti lo ti sa mingi ti tene ala bile ti ala na ndö ti seni ti awakua ayeke nzoni e hinga e tene matanga so atambula fade pendre mingi na ngia ndendende so ala so ayeke sara angia ndara afafade ni na ya ti matanga ni Bini sangoni eke ti so kiti danganga ti apele ne ati gbavaka use agweda ti wakala so na maboko ti lo so lo eke wabada les oti gbavaka use Maxime Balalu beni ambulance eke moins délégué ti tene ala so eke sara kusa na mbagini ka ayo akobela si asara kusa na teretala na talegini sango na ndoni ne ngati euro 10 pengu nyanga na Rodrigue Feitem ndati mungo maboko ti wabada lezo Maxime Balalu na danganga ti yapele na lege ti akutukutu so ayeke ti tene akusala atambula njoni mbwimbwi ti tene amu maboko na azo ti kobela so si ahunda ti tene ague na ala na ya ti akota danganga na peko ti mungo singila ti amena akota azo ti danganga so ayeke mungo tënë ti wabada lezo Maxime Balalu so lo hunda na lo so si lo yeke bando na ndö ti danganga so ti bata kutukutu so njoni tonga so si alimbi ti mu maboko na amolenge ti gbavaka use mbwimbwi na azo ti kobela lo so lo yeke na ndö ti danganga so ayeke fangia ti be ti lo ayeke so danganga ni alondo ti wara kutukutu so gouvernement tongana ye
titene azoso azuti kobela so aga si kobela tiala avec une capacité titene isoya les gars kutukutuni ake mwala le plus tôt possible pour titene agonala na meni so titene titene awa njoli ko ema wabada lezo na pekoti matanga so teneti tamumeli fukutu ti munga ngunda kobela soki na tifa kati elani na tuko drama to kutingilani le bodaji to le muna mina ando kwa tiseni laso ga munga titi simbikirengete mimi kuso da le tiseni ti yapele ti munga ngunda mama na baba ito sisa kena kobela to kuta kobela sisi limi na la pepe libia yozo ni yo agona lokota danga dani so si bikati mimu kukudeso na ibikati ko do ti muna ala ti gunda la ti sa ko fo libitere asa me inde pepe ti gangu no tete so si ake kushala kana gangu pepe wala sa meni kobela so gangu tala ti gona la yo na kota danga ngati beti bila fadi docteur lomelo telefone gi wala lomelo telefone mu gangu ti ko di telefone ko so ali ti ede ay taso se kana japali ti sala meni inde pepe sufa bitena so bigoto metela kete ti faso ko so muna so ti tena sala meni inde pepe beti munga muneta so se kana kobela la ti fakati so ke yiso se la bona mawe fadi na legi bumende ti tena ele ti ko so bi munga munala la ti so se na go iso ngangwa no ko dala kete se mitena bi veni fade le souci le point de kutuni fade bi mungo ko tena bi veni futalo si munga munala tena sana ko tala ni ba te so pitena so la kwena sanguti so efanala bumbi so ekina gbelechi ta pepe so adirinya tene flambayonga na mungo maboko timeni bumbi ni so adirinya tene DCA na mungo maboko ti dalembe ti France na kodosi ti pe Afrika akwita ti le kirambini kapati vungango sango na ala so eke autorité locale ngana ala so aike a leader communautaire sango na ndoni na ngati obey de joli ko ya mele gana rola mandekuzu Tibingo tereso abumbi akolinga na awali so aikena chibavaka uku so na ndotene so aikechi tikpenja chi nene chi wali so ndani aikechi tene atombela na mbagi chala so kwe aikena chibavaka uku titene ala ba na lige wasi ala limbi titene ala kanga lige na apasi kwe so si aikesa na awali so aikena mbagi ka na chi tene chilo sulo eke waenda chi pumbi so aikena gbechi lita pepe flamboyant lofa nzoni chi manango yeso silo unda na ala so kwe aikena chibavaka ukuti tene ala gbion yachi sango echala na terechi awali nga na akoli kweso aike na yachi bavaka su mandawe laso ake meneso abuli akutazu so amuna yi moyeti tene itimi terechi nje isara toyedi ti formation so pendant la mbuguse donc ils vont me terrain ngati tene iduti ensemble na makonji autorité locale iduti ensemble na vie communautaire iduti ensemble na wari na masika akutazu so akena yati wakati tene iburi agati stereotype d'abord il faut yinga stereotype ni akeni parce que mingi a mélanger na violence basée sur le genre stéréotype boli comment une petite sœur tene stéréotype na tsenje na ndusu akai comment une petite sœur tene azuso ake stéréotype akiri awara siri na tibechara parce que arakeda maba handicapé niso ila mobaso handicapé kana tia salka moba azuso ake beni maladinde peut-être à permettre à l'intérêt de tien ensemble dans la société na techa zo peu mais tu vas par exemple même je sois que na makongo tisida bagati wo batira tene bandi ngoro donc que tene il fait comprendre na azoka loti continuer na croissance moi soutenir et réduire au moins aka kaso kiwara neatia a janti scientifique so timini parce que si tu as essayé de faire ça veut dire que promotion ti égalité à l'ingao ifanala so kapati manango yeso abagigi tenechi tongombila na ambagiti azo so kwesi yangbati sara yechi ngangu na terechi awali ngati tene afaye nzoni na ala kwe na ndo tenechi njati nenechi zosi ala limbichi tene ala kanga lege na a ye kweso si aike sara na terechi awali ala sa yo ça qui a comme on a déjà devant bah voilà
asango ngala ko etigwi na ndodali moti be Afrika bumbi so adiri ni atene a survivant be Afrika agudala sochi le kereminike patipika ngo patara nando kwatala na mageti sika ota ala tisala so ekibando nando tu humeur ngana ala so aike waliso asara eti gangu na teretala yani que gobena mgana shiri le malimbasa aike muna ye asango nandoni na mango ala sosi alekere gereti kapaso kapati timingo tereso aiketi tene amule gina la kwa sosi aiti ngangu asinala titene ala gonduru na nduti dengongbanga si ala wara lege si ala si na do dengongbanga si ala wara kiringo tene iyo eti sala so ndokwa ti ume parce que sarango kwa na tereti awali sosi adbwana na ngangu alangu na ala ima adima tala mingi tongana ala gagi si muma mboko na ala itokala na humeur mingi na ketene ani sina niveau ci humeur ka ani ki wara solution pe des fois ni gwe le fait que tena ni guna pe ko terrain bi ambena ni décourager et des fois ambeni tongana akenchi mu bureau ni si humeur aguna intervention na yati quartier tani des fois na pe ko ni ay fa pe ko ci litani ni la adema so ko imasi tene bon comme attention ça itisa humeur ci tene lo galo fanay legi wala lo kisana kusala ka titene na pekoni iri a victime so aussi expliquer na la comment aina ke passer dans quoi ci humeur yeso ikuna mbeke ci humeur ka ci so il faut le bando njoni na ndo ci sarango kwa ci lo na a victime il faut le victime la duchi na gunda na muloti akwa so le sara et akwa so ko lo ke sara il faut le ci tene quand même le accélérer ni ci tene a victime awara kiringo na tene et aussi il faut ay kwa so le sara le fape koni na victime titena muna na lege aussi titena ala continue titena ala wara kiringo tene na palisala na yati pikango pataraso ala sosi aikena litindo kwati umi a godatifa a tongana yisi tongana mbenizo a goina mbege talaka si na legeti ya mangolo ti gonaning bi tite asi nando ti dengongbanga zo so ke na pali agana umi aki fana lo lege donc on a lugana portail le couranda mina turuguse ala so ala kige ti sara a fui ti tena la guida boya ça ça zo so ega parce que amena yeminge passé parce que maison de boni que gana zembe ni petit gana moins bon le solo sara mbana na minge ti ni so ayilo te bureau ni que finir na lo donc ala ke fouiller d'abord donner après fouiller na ouais ala ke toka fasa zonika na mida ku buku sala so ina tene orientation bureau circuit orientation ni na legeti timingo tereso do kwati musuka ngana humir ayeti tene akpimba tene ti tongombera na mbegeti awali ngana amaseka wali sosi ay bwana na ngangusi alango nala si ala wara legeti gona tereti andu dingombanga si ala wara kiringo tene na yati koroti be Afrika koe na atia sangoti so ifangana la daliti kota langoti ala so aike a wanganga agwidati lekere na lango balako na useso a on na ngodati senda gigiti bongi benika patiti mingo terrain na puputi ala so aika infirmier nangana la so ekima na mbeti na senda gigi na ndo mama tene so atene ngangu so alimbichi tene ala so eke azu so eke a infirmier aike na nduti songo finiti azu Marielle Mokonzi chéri le malimbasa dalitia sangoni kapati timingoliso atambulaso abudalaso timuligi ala susi aike muma boko na azutiko bela na yachi adanganga na kodo siseti be Afrika ngana ti andango tikodo tikiriti fa apikoti akusala tiala yenyensi atambula nzuni si yenyensi atambula mili pepe na ti kusala na kodo siseti be Afrika ala sukosi akokapa na ti bengolingoso afasu ayi aike damingi na kodo siseti be Afrika susi alimbi gouvernement tikodo siseti be Afrika bimindo kwa benibi soba na doteneti akusala ti mungo maboko na azoti ko belanga na akusala ti seni na kodosi ti bi Afrika ti kiriti bilet lunga na doteneti ala sosi aike sala akusala tala na ndo teneti seni na kodosi ti bi Afrika ti okotela sosi akokapa na ti kota bengolingo so agudati fabi bechilo aso ake kota lango ti matanga ti a infirmier na infirmière sosi ake célébrer la kwa na le 12 mai chingu ako et nanguso tem chini akenando chi pouvoir chi a infirmière le pouvoir des infirmières d'agir, ils sauvent des vies. Bungali chi laso akechi tene iba comment il peut améliorer akusala chi
kapa ti kusala ti ala sosi ya tene a infirmier wala ala sosi ayeke mu maboko na a zo sosi ayeke na kpale ti kobela na ya ti adanganga ayeke kiti kusala pepe tënë ti so ayeke kusala so si amu nengo na tënë ti nzuni duti nga na tënë ti maingo ti kodro kusala ti wanga ayeke kusala so si alingbi azo kue amu nengo na ni nga si alingbi awabe afrika kue amu maboko na ala so si ayeke sala kusala na tere ti ala oko ti awalekerengo gere ti kusala so lo fa so ayeke nzoni si awabe afrika kue amu maboko yanga oko alundu oko na ala so si ayeke sala kusala ti seni ti tene ayeke na kogo atoni ango bo so si awabe afrika ayeke sala na ti adanganga la so ayemeni kutalango mingi so ay journée internationale des infirmiers so abumbi ya infirmier kue na thème ti le pouvoir d'agir qui sauve des vies. En fait, il jugeait nécessaire si tene ere ambati ya infirmier si te inala epi kapatara nando tia difficulté so ala ke wara nando ti terrain ti ba nyela akpale ti ala so ale nani et puis nyela epe ti bumbi si tene itene comme recommandation ils ont à niveau du ministère améliorer activité ti ala na ti hôpital ayemeni kutalango mingi so iba na akodo wande azo valoriser ni aisala activité même nando ti ige imanga teni carrément pe agrisaka gi nando ni ite pourquoi pas iba kodo wande aisala so iko ipeti sa marani. C'est pourquoi il bouli te bo kete iso inani na moyen ti veni i organiser ti tene ibumbi 40-50 infirmiers inala epi kapatara si tene iba comment il peut valoriser action ti ala na ti hôpital. Napekoti kota ti mingo tere ti langu use na mbagi ti Kigali ligodro ti Rwanda tene ti kota ti mingo tere na ndo ti forum ti CEO Africa ayeke napekoti so ala so ayeke akota zo ti kodro nga na ala so ayeke sara po so nga na ala so ayeke sara tene na ndo ti économie nga na tene ti gbanda tere e banza so na pekoti pikako ti mingo tere so ala gweda ti za tene mingi na ndo ti aye so ayeke sara na ya ti kodro ti tene asara sabango ni si na ndo duni ya si akodro kuâ lingbi ti tene awara abénéfice ni lege konga aussi na tene ti numérique so ayeke mu lege ti tene akodro akpingba sara kusala maboko na maboko Junior Maliavo tene ti asangoni kapatingu saku sebalu senanduni omene ti kota tingo tere so a irini Afrika CO so abagigi na lango balea ko na usho ti si na lango bale oko na ukuti nze so eke dana Kigali na kodo sisi ti Rwanda aikimeni kota kapa so amulege na kodo sisi ti Afrika ti tene lo mai na lege ti ekonomi apikango patarani amulege na asusu kue akokapa na yani ti tene ala batonga na esi ala limbi ti mu atene so ala tene ti tene ala sara yeso agati munga ngene akono andu kwa kusala na kodo sisi ti Afrika ti lo limbi ti akatere ti lo na ti atanga ti kodro ti dunia mobimba pikango patara so ata ala tene tene na ndo ti atene ti gaz me amunga na ala lege ti tene ala batonga na esi kodo sisi ti Afrika lo limbi ti sara aye na lege ti angu ti wati dada na kodro ti lo ti tene amunga ngu na ndo kwa kusala kue atene aluti nga mingi na ndo ti APME atene ti konomi na lege ti numere ngana andu kwa so alimbi ti mu kusala gbani na amolenge ti kodro ni ti tene ala mai kapati nguso amunga lege ti tene anzoni mango tere abagigi na popo ti andu kwa so akina gbeti leta ngana aso akina gbeti leta pepe na lege ti atene ti urbanisme ti ingénierie ngana tene ti konomi ti tene ayene amai agonadawa lekengo kapa so abagigi maboko na popo ti IFC na Banque mondiale akikota kapa so amulege na ala so akina liti akota ndu kwa kusala na kodo sisi ti Afrika ti tene ala sarasi kodo sisi ti Afrika amai. Ekiki na kota ti bonge ekiki na ndo ti asango so si kanga ti asango ti eti yanga ti kodro ti la kuiso singli na la koso tu ti vadindoro si abana amanga asangoni.